I apuestui e i fedêi che a jerin in Judee a vignirin a savê che ancje i paians a vevin vierzût il cûr a la peraule di Diu. E cuant che Pieri al tornà sù a Gjerusalem, i gjudeus i imputarin disint: Tu âs vût il fiât di jentrâ in cjase di int cence circoncision e di gustâ insiemi cun lôr. Alore Pieri ur contà, pont par pont, dute la cuistion. Ur disè: O jeri daûr a preâ te citât di Jope e, fûr di me, mi capità une vision, une robe sul stamp di un grant mantîl, e vignive jù come se le tignissin pai cuatri pics, e e rivà fin dongje di me. Cjalant fis, o viodei che e jere plene di bestiis a cuatri talpis, robe salvadie, di chê che si strissine e ancje ucei dal cîl. E une vôs mi disè: Pieri, jeve sù, cope e mangje. O rispuindei: Po no la fès, Signôr, che no ai mai metût in bocje nuie di malmont o di soç. La vôs dal cîl e tornà a tacâ: Ce che Diu al à smondeât, no sta cjapâlu par soç. La robe si ripetè trê viaçs. Po dopo dut al fo tirât sù une altre volte in cîl. Just in chel si presentarin denant di cjase là che o jeri lozât trê oms, mandâts di Cesaree a cirîmi. Il Spirt mi ordenà di lâ cun lôr, cence intardâmi un moment. I sîs fradis che o viodei sculì a son vignûts ancje lôr cun me, e o sin jentrâts in cjase di chel om. Lui nus contà che al veve viodût un agnul a presentâsi in cjase sô e a dî: Mande cualchidun a Jope e fâs vignî Simon che i disin Pieri. Lui ti disarà lis peraulis che mediant di lôr tu ti salvarâs tu e dute la tô famee. Po ben, o vevi juste scomençât a fevelâ che il Spirtu Sant al vignì parsore di lôr, come che nus jere capitât a nô sul imprin. Alore mi visai de peraule che al veve dite il Signôr: Zuan al à batiât cu la aghe, ma vuatris o sarês batiâts cul Spirtu Sant. Se duncje Diu ur à dât a lôr il stes don di nô, che o vin crodût al Signôr Jesù Crist, cui jerio jo par meti in trîs a Diu? Sintint che e jere cussì, si cidinarin e a tacarin a laudâ Diu disint: Sì che duncje Diu ur à dât ancje ai paians di podê convertîsi par vê la vite. Intant, chei che si jerin sparniçâts dopo de persecuzion inviade in chê volte di Stiefin, a jerin lâts a finîle te Fenice, a Cipro e a Antiochie, ma no predicjavin la peraule a di nissun, dome ai gjudeus. Framieç di lôr, però, and jere ancje cualchidun di Cipro e di Cirene, rivâts in Antiochie, che a scomençarin a predicjâur ancje ai grecs, contant la buine gnove dal Signôr Gesù. E la man dal Signôr e jere cun lôr. E cussì un grum di lôr a croderin e si meterin cul Signôr. La gnove e rivà tes orelis de glesie di Gjerusalem, che e mandà Barnabe a Antiochie. Cuant che al rivà e al viodè la grazie dal Signôr, si indalegrà e, stant che al jere un om plen di religjon e di Spirtu Sant e di fede, ju pocave ducj a restâ salts tal Signôr, cuntun cûr che nol mole, e un grumon di int si metè cul Signôr. Po Barnabe al partì par Tars, a cirî Saul, e a pene cjatât sal menà daûr in Antiochie. A restarin insiemi in chê glesie un an intîr, istruint un slac di int. Al è in Antiochie che pe prime volte ai dissepui ur derin il non di cristians. In chei dîs a rivarin di Gjerusalem in Antiochie un pôcs di profetis. Un di lôr, che al veve non Agab, al jevà sù e, sburtât dal Spirt, ju visà che sarès capitade une miserie tremende par dut il mont, come che di fat e capità sot dal imperadôr Claudi. Alore i dissepui si meterin d'acordo di mandâur alc ai fradis che a jerin a stâ te Gjudee, daûr des lôr pussibilitâts. E chest lu faserin mandant dut ai anzians, mediant di Barnabe e di Saul.